Well, nos beach cleanups a cuminsa 30 aña pasa cu meneer Biemans, kende ta e doño di e hotel y mi welo. El a cuminsa cu e programa cu ta yama Sponsor a Mile, unda tur e hotelnan ta sponsor un mia di nan beach. Anos a continua di haci'e tur luna y awe nos a kickstart Earth Week cu un beach cleanup cu ta extra special, pasobra nos ta tin palabra bunita y inspirational di nos prome minister. Y tambe awe nos tin volunteers di Mon Plaisir Basisschool, di klas 4A y 4B y di Aruba Airport. Eigenlijk Mon Plaisir a contact nos, pero tur hende ta welcome pa participa. Nos beach cleanups tur luna tambe, cualkier compania of persona mag di participa den, pero pa Earth Week semper ta extra special. Si, nos ta haci'e e di 3 diaranson di tur luna. Anto net e siman aki a cay bon cu ta Earth Week. Tur hende of compania ta welcome pa join nos, ta algo cu nos ta haci tur luna y ta un token di appreciation na Aruba y tur cos locual Aruba ta brinda nos y nos tambe ta hopi importante pa mantene vooral Eagle Beach y tur Beach, pero Eagle Beach, unda nos ta situa, limpi, como ta un di e top beaches na mundo. So nos ta invita tur hende pa participa cu nos.